Мыбдеж щрагъажьэри. Ауэ Ахьлу Суннэ мыхъуу нэгъуэщӏ сектэ щыӏэхэм, псалъэм и хьэтыркӏэ муӏтэзилэхэм. Тха, муӏтэзилэ хуэдэу, е хъэуаридж хуэдэу, е рафидэ, шиитхэм хуэдэу. Абыхэм нэгъуэщӏу тещӏыхьар я иманым. Иманым и рукныр нэгъуэщӏ зыгуэру зыхэлъщ абыхэм я дей. Къэдэр ӏуэхури. Тхам ар дыблэкӏа. Ар араӏым дэ иджыту нэхъ тхылъыр зытещӏыхьари кӏэщӏу жытӏура. Псалъэм и хьэтыркӏэ муӏтэзилэхэм иманым и рукнхэр тхущ жаӏэ зэрыхъу. Тху. Сыт зиӏысыр жаӏэ. Сыт хуэдэ рукн? Езым хуэдэу зэрыжаӏэ. Япэр жаӏэ. Тэухьид жаӏэ. Тэухьид. Тэухьидым фощӏэ къикӏыр. Аллахьыр гъэзэкъуэн. Етӏуанэр. Аль-Адл. Аль-Адл. Адылым сыт къикӏыр? Хэха. Зэхуэкъэдэныгъэ, справедливость жиӏэра. Аллахьым Аллахьыр ауэдэу щытын хуейщ жаӏэ. Ещанэр. Аль-Амр бил-Ма'руф ван-нахьи анил-мункар. Пщӏэрэ ар? Сыт къикӏыр? Фӏым къыхуебджэн, ӏейм щыбгъэщтэн. Ари иманым и рукнхэм хабжэ, муӏтэзилэхэм. Еплӏанэр. Аль-Манзила бейн аль-манзилатейн жаӏэ. Зэхуакуитӏым дэт дэт гуэр жаӏэ. Е увыпӏитӏым дэт увыпӏэ. Лӏо къыбэрагъэкӏыр. Икӏи мымуслъымэну, икӏи мымуслъымэну, икӏи мыджауру я зэхуакум дэт, жиӏэура. Ауэдэ еплъыкӏэ яӏэ абыхэм. Ар зыхужаӏэр муслъымэну гуэныхьышхуэ къэзыхьам теухуа хуэдэу жаӏэ. Ар икӏи муслъымэнкъым, икӏи джауркъым жаӏэ. Ауэ тӏум я зэхуакум дэгъувапӏэ иӏэкъым зыри дауэрэ. Ауэ жаӏэ сытми. Адэкӏэ еплӏанэр инфазул уаид жаӏэ хьэрыпкӏэ. Алыхьым зыгуэр мис модэ есщӏэнущ, модэ зыщӏэм жиӏамэ, ар игъэзэщӏэжын хуейщ, жаӏэ ӏэмал имыӏэу. Ар тримылъхьэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым, жаӏэ. Ари рукным хабжэ, иманым и рукнхэм хабжэ. Къывгурыӏуа? Къызгурыӏуа хэт? Тэмэмщ дэ. Щапхъэ защӏэ Къурӏэным мис модэ зыщӏэм модэ тезыр тетлъхьэнущ, жиӏэ. Псалъэм и хьэтыркӏэ муслъымэн хуейуэ зыукӏым жыхьэнэмэ хэдгъэтыну. Жиӏа, Алыхьым жиӏа хуэдэу, ар ищӏэну ӏэмал имыӏэу, хигъэхьэну. Химыгъэхьэнкӏэ ӏэмал иӏэкъым, жаӏэ. Дэ сыт жытӏэр? Дэ къыхуигъэгъункӏэ хъун Алыхьым и зыхуейм тещӏыхьа ар, щхьэусыгъуэ гуэркӏэ къыхуигъэгъункӏэ хъунщ, жыдоӏэ. Тӏэйб, ар муӏтэзилэхэм я иманыр зэзыхэлърэ, мыкӏэ рафидэхэм щэ, шиитхэм. Дауэдэу я сыт жаӏэр иманым теухуауэ? Рафидэ жиӏэмэ, зыгуэр умыдэнрэ рафидэ. Абу Бэкр, Умар зэрамыдэм щхьа рафидэ фӏаща. Али япэ ирамыгъэщу, Али ямыгъэуву Абу Бэкррэ Умаррэ уващ хъалифу жари. Мис абы щхьэкӏэ рафидэ фӏаща. Лӏо абыхэм и дей рукнар. Япэрауэ, аль-имамэ, имамат. Имам щыӏэн хуей. Имам щымыӏэу, ислъам щымыӏэу къащохъу абыхэм. Етӏуанэр, бегъымбарыгъэ. Ещанэр, аль-адл, муӏтэзилэм деж щыжытӏа. Еплӏанэр, ат-таухид. Мыхэр зэпкърытхынукъым, дауикӏ дэ иджыту. Ауэ фщӏэн къудей щхьэкӏэ жытӏауэрэ зэхэфхын папщӏэ. Аращи, ахьлу суннэ уал джэмаамрэ адрейхэмрэ зэхэбдзыну ущыхуейм дей еплъ къыздрагъажьэм, къыздежьэм дей еплъ. Ахьлу суннэ уал джэмаам къыздрагъажьэр Алыхьыр уи фӏэщ хъун, мэлэӏичхэр уи фӏэщ хъун жари, а хьэдисым къызэрыкӏуэм дей, къызэрыкӏуэм хуэдэ къабзэу кърагъажьэри зэпкърах. Ауэ мыбыхэм нэгъуэщӏыпӏэкӏэ къыщыщӏадзэрэ. Гурыӏуэгъуэ, къыбгурыӏуэрэ?